Tinggal sertaku hari telah senja. Sinunö Dawido faza 6. Khö duka wanunö andrö solau biola lala si ŵalu. Sinunö khö Dawido. He Yehowa, böi fatörö khögu huku ba wönumö andrö, ba böi otu'ö ndra'o ba wa'abao dödöu andrö. Bologö dödöu khögu, me sariri sa'ae ndra'odo. Abe'e'ö ndra'o Yehowa, me no a'oi manizinizi dölagu. Ba tödögu, ba no tobali sibai. Ba ya'ugö Yehowa, ba ha lö ara'ö. Fuli'ö Yehowa, orifi nosogu, tolodo ba wa'ebua dödöu andrö. Ba wa'amate sa, ba lö itörö tödö ndra'ugö. Haniha zangandrö saohagölö khöu ba mbanua tou? Erege dödögu wangaröngarögu andre, ufemondri gasogu sara wongi manö, mo'idanö dödögu ube'e ba daŵa hörögu andrö. No alulu mbawagu ba wa'abu dödö andrö, hulö zatua, börö zamakao ya'o andrö fefu. Milabu ami, miheta ami khögu, ya'ami samazökhi si lö sökhi fefu. Noa sa ifondrondrongo li wege'egegu andrö Yehowa. Fangaröngarögu andre, ba no ifondrondrongo Yehowa. Lö itimba wangandrögu Yehowa. Saila dania fefu zi fa'udu khögu, ba si tokea sibai, i'ogomuzaö lafuli ira dania ba aila. Mangandrö ita. Nisuno lö mamalö ndra'ugö Yehowa Ama Lowalangima. Lö öfamalömalö wondrorogö ya'aga, sara ngaluo ma'ökhö, no matandra wa'ebua dödöu. Ba ba mbongi andre ma'andrö saohagölö, fatua lö masaŵa nahiama wemörö ba wolombase, ba no öfarongogö khöma daroma limö. Ba ma'andrö khöu So'aya, ya'ugö zame'e khöma fa'abölö, ba wangaurifagö ya'ia ba lala wa'aurima, ena'ö tola So'aya matörö lala si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba mbongi andre da matou'ö ndra'aga ba dangamö, si mörö ndra'aga, ba lö ma'ila hadia zedöna alua ba wa'aurima. Ba na ba lalu'au soga, ba faduhu dödöma, wa lö si tola manandraigö fa'aurima. Öfasao ndra'aga ba zi mahemolu mbanua, ösusugi ndra'aga si fao fa'omuso dödö, irege masuno ndra'ugö So'aya ba zi tosai wa'aurima. Ahono sa'ae dödöma, me no ba dangau so ndra'aga. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Tinggal sertaku hari telah senja. Gelap makin turun. khömu. Maha Penolong tinggal sertaku.